Buenas tardes. Nosotros somos Saucedo Ríos, Sevil Martínez, Valderas Figueroa y Andrade Puente y presentaremos nuestro cartel titulado Modelo propositivo para el manejo de un brote de neumonía asociada a ventilador por Acinetobacter baumannii resistente a antibióticos. Acinetobacter baumannii es un cocobacilo gram negativo ubicuo de la naturaleza y el ambiente hospitalario. Además, es un patógeno oportunista y agente causal de diversas infecciones, entre ellas la neumonía asociada a ventilador. Su supervivencia en condiciones adversas y sus mecanismos de resistencia le permiten causar brotes hospitalarios. Por ello, ha emergido como una causa importante de infecciones asociadas a la atención de la salud y también es clasificado por la OMS como un patógeno resistente a antibióticos de prioridad crítica e importancia mundial. Nuestro interés para desarrollar dicho cartel surgió de un brote que se presentó en el Hospital Central en septiembre de 2019. Dicho brote consistía de casos de neumonía asociada a ventilador por Acinetobacter baumannii resistente a antibióticos en pacientes de terapia intensiva. Estos pacientes presentaban signos y síntomas tales como fiebre, taquicardia, insuficiencia respiratoria, elevación de reactantes de fase aguda y síndrome de condensación. El brote consistió de 5 pacientes en edades entre 25 y 65 años. El promedio de estancia hospitalaria fue de 24 días. Los días ventilador fueron 17 en promedio y los días de tratamiento antibiótico fueron en promedio 22.6 días. El inicio de cualquier patología inicia con una sospecha clínica, la cual va a depender de los signos y síntomas de nuestros pacientes. En el caso de neumonía asociada a ventilador, debemos de sospecharlo en pacientes que presenten un periodo de ventilación mecánica mayor de 48 horas, así como alteraciones en la temperatura, alteraciones en la cuenta leucocitaria, presencia de secreciones purulentas o infiltrados pulmonares. Una vez que tenemos nuestra sospecha clínica, debemos realizar una toma de muestra. Los sitios que más se recomiendan para la toma de muestra son secreciones traqueales o hisopados faríngeos. Esta toma de muestra nos permitirá realizar tinciones de Gram, cultivos bacteriológicos, antibiogramas, entre otras pruebas. Una vez que realizamos una tinción Gram, podemos realizar el inicio de la terapia empírica, la cual dependerá de la misma. En este caso, al tratarse de Acinetobacter baumannii, es un microorganismo Gram negativo. Para iniciar la terapia empírica debemos valorar la tasa de resistencia que presente nuestro hospital. En hospitales con tasas de resistencia baja, podemos contar con 3 opciones farmacológicas: una cefalosporina de amplio espectro, un beta-lactámico más inhibidor de beta-lactamasas o carbapenémicos. Si nuestro hospital cuenta con tasas de resistencia altas, además de las 3 opciones antes mencionadas, debemos de añadir un antiseudomónico, tales como pueden ser fluoroquinolonas, aminoglucósidos o colistina. Por otra parte, están las medidas de identificación e investigación. Primero se debe empezar por la identificación etiológica, que se centra en distinguir especies dentro del grupo de Acinetobacter baumannii del resto de las especies de Acinetobacter. Esta se realiza por 2 métodos principales, los microbiológicos y los moleculares. Hablando primero de los microbiológicos, se incluyen el cultivo en medios cromogénicos y medios semiautomatizados. Sin embargo, no permiten la identificación a nivel especie dentro del grupo de Acinetobacter baumannii y su nivel de confianza es limitado. Por otra parte, están los métodos moleculares, que han surgido como una alternativa más rápida y precisa de identificación, incluso a nivel especie dentro del grupo Acinetobacter baumannii. Entre ellos destacan los métodos basados en espectrometría de masas, cuyo uso podría incluso llegar a desplazar a métodos genéticos de menor disponibilidad comercial. La otra medida se centra en la investigación epidemiológica, que se enfoca en la identificación a nivel especie dentro del grupo Acinetobacter baumannii, que a pesar de no ser una medida estandarizada, se recomienda para determinar la diversidad genética de clonas involucradas, su distribución, la cinética de transmisión, entre otras cosas. Al identificar Acinetobacter baumannii, gracias a los medios de cultivo, y determinar su susceptibilidad por medio de un antibiograma, podemos dar inicio a una terapia específica. En el antibiograma nos reportarán si dicho microorganismo es susceptible o resistente a los fármacos de primera línea. En caso de ser susceptible a dichos fármacos, los de primera línea son los carbapenémicos o podemos utilizar beta-lactámicos más inhibidores de beta-lactamasas.
En casos de microorganismos resistentes a los fármacos de primera línea antes mencionados, nuestras opciones se ven limitadas a polimixinas, específicamente la colistina, o tetraciclinas, como lo es la tigeciclina. Al tener microorganismos resistentes, se recomienda usar esquemas de antibiótico combinado, ya que podemos hacer un gran uso de diferentes tipos de antibióticos para aprovechar el sinergismo que se presenta entre ellos, así como disminuir las tasas de resistencia. Pasando a la discusión, la intención del modelo propuesto es representar de forma esquemática las medidas más adecuadas ante un brote de neumonía asociada a ventilador por Acinetobacter baumannii resistente a antibióticos. Se propone que esto sirva como base para el desarrollo de guías y algoritmos estandarizados de uso clínico. La creación de dicho modelo se sustentó en la literatura actual y se contrastó con un brote en el Hospital Central. En este último, las acciones de control se centraron en medidas de educación, higiene y manejo farmacológico guiado por susceptibilidad. El brote finalizó el 19 de noviembre del año 2019, tras haber durado 2 meses y tener una mortalidad del 60%. Cabe mencionar que la aplicación del modelo implica ciertas limitaciones, siendo las más importantes físicas y económicas en los entornos hospitalarios. Además, se debe evaluar el impacto de las medidas y la adaptabilidad a instituciones públicas, que suelen ser las más afectadas por esta patología. Como conclusión, debemos recalcar que no existen guías estandarizadas que determinen la estrategia más eficaz para la prevención, así como el manejo de un brote por neumonía asociada a ventilador por Acinetobacter baumannii resistente a antibióticos. La terapia empírica antimicrobiana debe ser guiada por tinciones de Gram y los patrones de susceptibilidad que presente el área geográfica, siendo este último criterio el más importante. Al hablar de una terapia específica y tener un microorganismo resistente a antibióticos de primera línea, nuestras opciones terapéuticas se reducen a las polimixinas y a las tetraciclinas. Recordemos que lo más eficaz son las terapias de combinación, siendo uno de los esquemas con mayor sobrevivencia el de colistina asociada con sulbactam. Recordemos que el tratamiento farmacológico debe de ir de la mano de las medidas preventivas y de control que se centran en la higiene, la educación y la vigilancia. Agradecemos la atención prestada y quedamos a sus órdenes cualquier duda. Buena tarde.